Mihem hinkho chedan ho hi kahethem poi. Hiding he u na khang hoi lai. Lungtup sa mo so jou louva, tolthing pah bang na mol tam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jong le chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kot nahin be un. Singsung mite silung mitin ahung lange. Na dam lai a na toh ga ho, na laijon cheng le chun na jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jong le chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kot nahin be un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada. Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jong le chun. Na singsung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kot nahin be un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jong le chun. Na singsung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kot nahin be un. gam ngai chu, pahcha hoi na bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoi na bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi na bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi na bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Thangvaiphei ahin, Kuki Inpi Churachandpur a Vice President kahi in. Tuni in chulai in mun a lusuna ana um kha in, keiho jong kahe vai ve un. Ahin, U Letpu hi ahile, keiho a dinga, Inpi a dinga ka President u, insunga thil lhung ahi jeh chun, keiho jong kahung kijatu uvin, loi keiho toh lunghempina vetsahna in pon khat kakhu nom uvin, chuchu kaloi te ho hung lang pon khat gakhu hitiuvin, chuchu keiho kin dinga kala ahi. Hi eiho a dinga gollhang nam ngailu training kiha bol lai tah ahin, tia hi dama le hapta kit lah ve le khun passing out batch khat chu jona nei ding ti diuvin kaboi lheh uvin, adang dang ho jong mun chom chom a lhei uvin hung kham kham kahung u ahi ti chu kahetsah ahi. Program a min chong lou, min jao lou ho se hi, ijam ti a, phat kamang nom e ti i um kha uva ahile, hiche kah sunga satu a kipan a hi, phat i lou a, phat i man peh thei u hi ahi. Program a hung kipat phat le, program a min chong ho bou phat hung kipe ding ahi ti chu i ga kihetsah u hinte. Thi ni hijongle, athupi deu deu in kimaman jing u tin. Langkhat a isei le tuni hi, Pu Letpu le insung mite dinga thi ni, mitsin khojin ni ahin. Hijongle, hinkho hi, Pastor hon Bible dungjuia eihil jing bang uvin, apeng jouse athi dinga apeng ihi jeh uvin, tuni hi, agel dan, adou dan, ithepna diuvin, insung mite ho masapen in kahin tem nom uvin ahi. Kei kamin ahile Jangmang ahin, tunia kahung din hi Kuki Inpi Manipur thalhenga kahung din ahin. Jaumtah, Pu C.H. Jangkhongsai, ama hi, hiche lai insunga dinga hi, achapa hi, tucha hi ding ahi. Tunia thipa, Papau, Khaiapau, ama noiya anaonu hi, Pu Letpu sopinu hi, Pu C.H. Jangkhongsai, President Kuki Inpi Manipur, amounu ahi. Hichun ama hi, Delhi a, asopipa damlou ama jong chu lung cancer hin, hiche kin a chu che le, ahung kile man tapon, tu jingkah chun phone hin bol lhonin kei le, Pu Khaikho, General Secretary Pu, ipi jongle loi ho toh, ache thei thei nan iche uva, kei mina jong, keiho insung mina jong, sei le sah nan nei ho diu ahi, ti chu, in vailhah jeh uva chu, inpi min jong ahin, ama thakhel jong ahin, keiho kin jong ahin, loipa Letpu tohkhompi, Kuki Inpi, Churachandpur a, President pa, ama katohkhompi u hina jal a chu, Kuki Inpi Manipur lamkai jousen jong, tunia insunga mitsin khojin, thi le man umna pa hi, nangho lunghem bangin, keihon jong kalunghempi uvin, nangho lainat bangin, keihon jong kahin lainatpi uve, ti chu kahin phondoh masat u ahi. Aban le, Pu Jangkhongsai chu hung le, ama hi thusei jong athemin, mi lhamon jong athemin, hijongle ama hung talou jeh chun tunin program kipan hih lai jongle, tunia inpi mina keihon jong, athipa, eidalhapau, aloinu ahin, achate ahin, anu ahin, aute, anaote ho, sopite ho ahiuvin, keiho jousen jong, chukit le tuna hung kikhom mi hijat hin, nangho lainat banga nahin lainatpi uva hung kikhom ahi jeh u chun, keiho hin ima kabol theilou diu ahin, hiche kahung lainatpi nau le kahung khohsah nau hi, nung le tunia ama athi long hi, along damsa ikoidoh diu ahitan, nung le imacha keiho hung vanga aphachom ni jong aumpon. Hijongle nalungthim uva nagel diu chu, mi hia hin jong eipohnatpi uve ti pa hi, lungmonna dinga, nangmo insung kilhepna a, nahin geldoh diuva, mipi hijat tha hin senga hung ho hi, nangho lungmonna dinga nakigel diuvin kahin tem nom uvin ahi. Achuti lou ahile, insunga iji ham, icha ham, isopi ham thina chu, atepi ding bei hel, amilna ding jong umlou hel, asei jong umlou hel jeng ahin. Ajeh chu athi le um talou ahin. Kinung kou jongle, eihou talou, hung kit talou ahi jeh chu. Hiche dinmun a hi kilhepna ding hi adang aumpon. Athi nia, ahilou le, athi masanga, athi jouva, sopi u le nao tamtah in, i-ing u pa hi, i-ing lainatpi pa hi, lhamonna a nei, inei tilouvin, adang adang chu upai umlou ahin, sei ding jong umlou ahin, hiche pa hi. Mipi hijat in, nangailutna pau hi, nanghon jong, lungmonnan neipiuvin, lungmonpinan neiuvin, ti pa chu katemnau nahiuve. Hidin, ichapau, inaopau, tuna idalhapau hi, atahsa jong, ijil insunga dinga atahsa phapen, chukit jongle afelpen khat ahin. Gangtah a aphat louva eidalhau hi, idam lheh jengin, insung keu ahipon, veng sung, khosung, inam sung uva dinga, Bible uva pastor in eihil dungjui uva Pathen in, michonse khat thi vangin kakipah poi ati hi. Mihing khat athi tengle hin, inam uva dinga insung keu ahipon, kimang ahitan, tuni hin, manna lentah ahi ti pa chu, iseidoh nom uvin ahi. Hichun, Pu Ajang le insung mite hung jou hijongle, khonung le aman custom a bol in kin hin bolnauvin tin, tunia hung jou louna thu chu, aman jong kiphatlamna thu jong chu, nangho koma jong ahin sei mai thei hin, keiho koma jong chu, kalhin lal nau, kakiphat lam nau, neina lhutpi uvin ti chu kahin lhut masat u ahi. Aban le, Kuki Inpi Manipur toh atohkhompi, Pu Letpu le atohkhompi ho jouse, keiho jousen jong tuni hin bol ding dang kathei pouvin, ipi hijongle, avel vel a kisei hi thakhat ahin, kalainatpi nau chu, nahon jong neihetpi uvin lang, insunga hichea hin tunai sopi pau aum talou nunga hi nakingailut nau hi athahbeh a build up nabol uva, chukit jongle ama aumlou nunga hi thilpha khat nalamdoh diu kadeisah uvin ahi. Hiche chu ipi ham tile kingailutna hi aum jinga nakoi uva, nasempi lhing diu pa hi kadeisah uvin ahi. Chukit le ama nadalhah aji ahin, naote ho, chate ho ahiuvin, hicheho jouse nakhohsah le, nasesah u le, nangailutna pau chu, nasopi pau, nachapau, nanaopau, inaopau, isopi pau, ingailut nau hichea chu hung kilang ding ahi ti pa jong hi kaseidoh nom in ahi. Hichun loite ho, deidin Pu Khaikho, General Secretary pa le Pi Ngaileikim ho hung uvin lang laga, eiho kasam a, ikhankhoa, ibol ding kit u. Alungdamsa hijongle, pon hepkhat khat in khu hitin, hichu keiho kin a chaina hung hi ding ahin. Khat hi, Pu Khaikho ama, General Secretary pan ama tomna hin, khat hi Pu Ajang, CS Ajang Khongsai an tomna hin, khat koi le Kuki Inpi Manipur in, Pu Letpu tohkhompi lamkai hon, sopi pau lhahna le tomna hung hi ding ahin, khat joi le keima a hung hi ding ahin. Abona kan bol diu ahi. In bol diu khan na. Eiva chu Pu Khaikho ahin, hiche Pu CS Ajang Khongsai ahin. Ban le, aban ban a hung jing, hiche le Kuki Inpi Manipur ahin. Thi nia pon khu hi, akhu dinga lom mi nga in akhu le phatai. Adang sese in sum le anchang po le ven, sot tah neh thei diu ve ti hi. Hahsa a kan sei ahi, ahivangin inga thei hih beh uvin ahile, naho bol bol chu kan bol uve. Hithei hen lang le tunia pat hin, mi nga in pon akhu le phatai. Athipan dap la sa talou, sa la sa talou, hiche a ipi pon nga ham kati uve. Amelsetna lou dia mi nga nakhu le kichai tai. Anite ham, agangte ham, apute ham, atute ham, akhu le kichai tai. Adang sese in tua pat in, pon man chu 500 le 500 nga peu tin, 1000 le 1000 pe leu hen. Hiche chu khonung chan geiya dalha insung miten apuldoh kah a neh kham u hilam ti pa jong chu tunin. Tuni ahung jouse hin ilungthim uva kilolna nei u tin. Jinga pat na thi le ikha jou chom lou diu ahin, athi jouse hiti chun bol taute ti chu, nalungthim cheh uva nangma nangma kitepna nei uvin ti chu kan temna nei uve. Kakipah uve, Pathen in insung mite lungmonna lhamonna nape tauhen. Tua chu Kuki Inpi Manipur mina pon khu a kapan ahin, tuin Kuki Women Organization for Human Rights minin phat chomcha kahin lah nomin. Kuki Inpi Churachandpur Inpi Pu, Pu Letpu Haokip insunga thil hung hi, keiho atohkhompi social organization jouse in jong keiho sunga lhung tabangin kagel cheh uve ti chu amasapen a kaga seidoh nom hihen lang. Ahivangin thina hin phat anei pon. Tuni nikho in gal le tol muna um hijongleu hen, in muna thilong kapi thei a, op thei a i umna joh pau hi Pathen koma kipah thu sei jou te ti chu kiga sei nom u hihen lang. Bol thei imacha um pon. Social organization a lhaikhom ho hi, hitabang insunga hahsat ni boi ni a, i loi i pai ahung din a, eithopina ahung sei hi, i lhailo, i gimlo dan in aum jin. Chutabang chun Pu Letpu, Kuki Inpi Churachandpur in jong, tohkhompi hon nakana insunga nathohna hi kahung thohpi nau hi kabol thei u um sun ahin, hiche hi nalungmonpi dingin, Inpi pu koma jong kataovun, chuteng le insunga aji acha, chuteng le a insung mi adang dang ho jouse jong, papa vin adalhah aloinu ngaitah ahin, anu ahin, asopi ho chengse jong Pakai Pathen a konin lhamonna nachung cheh uva um hen lang, maban hinkho a hiche tabanga hi insung kikhopna um talouvin, lolhinna kipana joh in Pathen in phattheina boh u hen ti hi Kuki Women Organization for Human Rights a patna kataonau hihen lang, keihon jong kabol thei u um sunin pon khat hin khu uving kating, chuchu kaseipeh nom chu, chuteng le numei hung kikhom ho jouse koma jong kasei nom chu, eiho hi pasal in avui di bang seh seh in numei hi ina kigel kha jiuvin na. Ahivangin tuni nikho in kaloi numei chankhompi jouse le Papau loinu koma kasei nom chu, numei jong hi ipasal vui dinga kigot ding ahi na. Ajeh chu numei hi lungneo tah a pasal in eivui ding ti lunggel ngaitona hinkho iman pau hi idalhah diu ahi, adeh in tulai gal le tol ahi toh. Numeite jong hangsan tah a, kei jong hi kajipa vui dinga insunga lut kahi ti hi numeiten jong ikigel diu, lunglen tah a pan ilah diu ahi ti chu ajona kaga seibe nom ahi, kakipah e. Kipa um e. Tuni hun hoi hun phat pha eipetu Pa Pathen masan loupina chang hen lang. Keiu kahile tu Papau, Haipau loite kahiuva. Keiu society khat kala sem u, 2009 batch a ala lut khomte kahiuva. Chun batch khat kala sem u chu MPWS katiuva, Manipur Police Women Welfare Society. Chuchu Welfare Society jong kahi. Jeh a chun Churachandpur a kahiuva keiu hi. Ahinla Churachandpur idoi behseh pouva, tu hi Lamka ahita. Jeh a chun keiu hi Unity in Diversity ti dan deuvin nam chu chit kahiuva. MPWS a chu kei Vice President kahi, amasa khan loite toh kakikhel loi le kei hun ahung tung ta. Hijeh chun kadin lou thei lou ahi jeh in. Tuni hin loipan eila nutsena chunga hin keiu loiten lunghempina titin jeh etsakna dinga chun bel khat toh pon khat kahung silsah nom u. Jeh joh chule in neite ni het dingu kadoi khat chu, hun lemchang khat eihung kholai leng kiti kahiu ti kha, jeh khat le kavak het sot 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 hin tin. Tuin thil dang gen tam louvin, kalung kakibang kadapiu etsakna in bel khat hung peng katin u, pon hung silsah ni chun keiu kahung chaina hung ding e. Ni chu loite hung in tin, ni chu choi le hung in tin, jole in nei lama, uhem, ading thei pen, hung la thei pen khat hung sanpeh thei ding khat hung dinpi un lang, ni chu kipa um e. Aloiten kahung bol thei sun chu chan chu ina, kipa. Kei jong themkhat kasei nom in. Tuni kei insunga lungdon, kisohkah ni lhun, hin nikho a, ni lolhinsah thei u. Tu le chate hin, be, chule veng mite ho, jit le via hung kikhom. Nangho jal a, kisohkah ni jongle, kalolhin thei diu kakipah e. Lolhin kiti hi, kipah le nang hijongle, akilolhin lou a le, kisoh ni sanga hahsa cheh ahi. Kikap ta nang kimao ta jongle, alhing alhing lou ahi. Kalolhin theina uvin nangho jeh a jin kakipah in, Pathen kathangvah in ahi, nangho jal in. Kasei nom chu, imacha, kasei thei tai ve. Keiho insung la hung, min khat pu kahi nalai u, keini hi. Ama khai pau hi, kei khai kahi. Ahin, tun adang chu sei da tang kating. Insung mite ho, bonchauva, nu ahin, chate ho, naote ho, ikigel phat u angai. Ipu ipa te a pat na, ipa u Pathen in miling lou a eina sem u jong hilou. Agol a pai la a jachat dinga eina sem u jong ahipoi. Eihon phat eipeh u chu amen cha ithei lou uva ahi ti. Tun jong adang sei pou te. Thouving kating kapa koma, che kit tange ti. Iche jal diu ahi. Iche lou uva le, tuni ima chai poi. Apa na achapa chu itobang manchah pe jongle ajah jeh thei lou pan na pe. Kon ipi ra ngai ta, alampi la ihei u ahipon. Alampi theina sa che lou chu ho che. Gonna ha chan che. Theina sa ihiuvin, tam sei ngai louvin. I umna cheh a kigel u tin. Ipa khom ijot soh kei diuvin kanti me. Thu tamtah sei ding, cha kai te. Kai pa. Pung 10 le kim le, pung 10 le keh cheh, 11 le keh cheh na hi program ipat ding u ahin. Pa Khaijapao Haokip, 36, lungdamsa vuina kin gun. Amun, Pa Letpu Haokip in, B Vengnom. Aphat 11:30, anikho 7/10/2023. Apen kum 1 March 1987. Athi ni tuni nikho jingkah pung 4 a chu thi ahi. Kin thempu Reverend Lunjalen Khongsai, Pastor KBC Central Church, B Vengnom. Phat vop ding, Manga Deacon, phat pat taona, Pa Seikholet Deacon, B Vengnom Village Authority, phat hintin, phat mang ding, Pa Lamse, Vice Chairman, B Vengnom VA. Pute phat, Pu Thangboi, T Champhai. Insung mite phat hintin, chuban teng le beipa phat hung hi ding ahi. Houbung phat um intin, houbung phat mang dinga, Pa Seicha Deacon, in muna lhahdohna le thivuina kin, kin thempu in ti hi ding ahi. Program Committee, Board of Deacon, KBC B Vengnom. Hichu tuni a ikimanchan ding u, hilai muna i program ding u ahin, icha min chung lou ho jouse chu tua jong ijemti a phat mang thei ding dol phat kaman nom e ti i um khah uva le i phat u hi, tua hi phat ilah jom peh thei nalai u ahin, aum talou va ahile, ijemti a phat mang ding aum lou ta ahile, Pathen vahchoina isah khom kit diu hi ahi. Banchal in lunthi huijin la. Lungdon in thimthu lalpi mo. Laigila gilpi bang gilpi. Na lungdamsa tongdon thei lou. Keiman sopi jing. Mihem a dinga ana pentah le deium lou pentah, tu teitei dinga um, tu teitei dinga lha chu tuni nikho hi ahin, thina kiti, tahsa mihem a dinga thina kiti hi ana pentah ahin, hiche hi igalkai jou phat phat uleh, lhagao hinkho ilhun phat uleh, hichu eiho a dinga, lhagao a dinga kipana ahi kit in, tuni nikho lhung lou hin, koima lhagao hinkho amang thei pon, hihen lang jongle, eiho a dinga, hitobang nikho, mihemte a dinga, hitobang nikho, alhun nikho hi, kah le agil nikho chu ana hi kit jin, hihen lang jongle, iman teitei chu, ilhun teitei chu ahi jeh chun, hitobanga program kigon theija, kilhadoh theija, i um u ahin, hiche jouse jal in, mipi ahung khom ibonchakei uva chungin, Pa Khaipao, Pa Khaijapao jal in, ihung khom uvin, hijeh chun aman, hitobanga, ama up thei a i um jeh uvin, amasapen tah in i Pau Pathen thangvahna i peuvin ahi. Pa Khaijapao a hinkho thusim chomcha simlhahna hin nei inge kati. Ama hi aum talou Pu Paojathang le Pi Hatlhing Laigilga chate ko lah a asagi channa ahin, 1987 March ni 1 nia ni kumin Haokip Veng, Imphal a ana pengin ahi. Ama hi apu Haokhokhai minpu ahi. Nisim 23 September 2009 nin nungah Hoichingthem, daughter of late Pu Jamkholun le Pi Nemkholam Haokip, Jangnom Saikul Block toh ana kicheng lhonin Pathen goupeh chanu Lhingvangnei anei lhonin ahi. Chule 2009 December kumin Manipur Police MP Constable in ana lut in tuni chanin Pathen jalin atongin ahi. Ama hi class 12 achaijin, ama hina hi mipha, thuhat, mihat chu ana hi in, kum phabep masanga panin tahsa damlouna ahin nei jingin, insung min jenna thei thei jin ana kijenin ahi. Nisim 6 October 2023 nilhah langin adammona ahung hahboi phatnin District Hospital a ana kipulut in, sungnatna jeh in damdoh jou talouvin nisim 7 October 2023 4 AM in angai aji acha insung khosung houbung cheng dalhan aleiset hinkho ana beitan ahi. Tuhin i program u phat pat taona eineipi dingu Pa Seikholet Deacon ama phat ipeuvin ahi. Nalungthim cheh uva Pathen veldoh in lang, Pathen henga taona nei u hite. Keiho jouse kahung kondoh nau tengle Pakai, kahung kile kit nanung u achung Pakai Pathen, nalungsetna akidangin, tuni nikhon Pakai, hiche insunga kasopite insunga Pakai, kana le lhilonna lhung ta jongle, tu phat a kasopipau, Khaijapao ngailutna jal a, hiche kin a angailut cheng hung kalsong thei a, hitobang alungnangsa op thei le lhadohna kin program a kahung kalson uva phat te ho pan thei dinga kaum tah jeh un, amasapen in nang sung kipa thu sin min loupi kathangvah ahi. Tuni program kahung kiman na diuva Pakai, nang bou in boina hahsatna imacha umlouva, hiche sunga hung kimangcha dinga conduct ahin, chuteng le asunga hung vaihom dinga, ahilou le kin a houlim ding ho cheng cheng Pakai, namanchah tunia phat te ho hi nangma dei banga kaman thei na diuvin, adeh in, in thempu Pakai nalhasapu namanchah phat masa, namanchah jeng banga tunia hiche insunga dinga ama a kona lungmonna le chamna thu hung londoh a, insung mite a dinga Pakai, tuni hin kana le lhilonna um ta jongle, tunia hi Pakai akichaina hipoi keihon, vantun sot khopi kanei nalai uve ti hi, tuna hi geldoh jing puma, Insung mite ho jong hita chu. Lungmon le lhamon na nei uva program kaman ho hi. Ahung kalsong jouse a dinga jong Pakai. Nangma toh kinai behna. Nangma toh kichamna. Hichu dingin tunia ka program te ho. Apatna patna achai toh kasin. Ahung kalsong ho jousen damna eipeh uva. Ka phat te hon Pakai boina hahsatna. Imacha umlouva, kachai thei nangman. Na Lhagao Theng in neimapui diuvin tin. Ijakai thangvah puma, eihoulimpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung thum ahi. Amen. B. Vengnom Village Authority te phat hung hi ding ahin, phat eihin manpi ding uva, Pa Lamsi Vice Chairman, B. Vengnom Village Authority, ama phat ipe kit uvin ahi. Amasan, mipi ho masanga ding thei a damna eipeh a Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho hi kipa nikho jong ahipon, lhiso nikho, kah nikho hijeh in, mihem leiset chunga ikikoukhomna lah a da um pen, nopni a kikoukhom nom in, hitobang nikho a kikoukhom hi nomlou be ahin hijongle. Hichea ngailutna jal a hung kalsong nampi lamkai jong tamtah kamu in, teng chule jet le vei a sopi u le nao tamtah jong kamu in, khosung vengsung ahin, bonchakeuvin, kangailutna jal un vengsung min in salam kahin pe. Kahin seinom chu ahile, tahsa mihem ihi jeh uvin, maipha kivet ti dam ipi ham hi, mihem hina in aum jing kei in. Loi khat chu inchen hahsat thim ham, ahilouleh genthei thim ham le, atoupi ding jong umlou, ache sunsun chu. Chomkhat loule kinungle pai ti jong aumin. Loi khat chu mi kikhen nung jongle toutou jeng thei, ngailu mama jeng jong mi umin, mi kibang lou ahi. Ahijongle, tuni hin vengsung mina katem nom chu program kichai tokah sea hi mipi hin i-um uva. Alunghempi te, lunghempi uva. Phattecha thivui akichai theina dinga hi mipi hon tomngai tah a nisa noi jongle ina tou diuvin kahin temin ahi. Teng chule, tuni hin, sopi Khaipao, leiset chunga ilennauva hin kholjin dan jat chom chom aumin. Ningkah kho hung vah lhah le, kholjin a ikipat doh a iche a le nisa lhum tengle in lam a kinung jot jin. Tuni vang hin, nang nakholjin dan hi hung kinungle talou dinga kholjin nei jeh in, vengsung mipi in kahin ngai uvin kahin lhadel uvin ahi. Hiche chun imacha bolthei kanei lou nung uvin, nangma ngailut vetsahnan, nakong kahin topeh uvin, teng chule lhan kahin laipeh uvin, program ijakai a kahung lha uvin, kabolthei pen u, nangma kangailut kavetsah nauvin, einam pon Saipikhup khat Village Authority in kahin khu diu ahin, lungmong lhamong in ana che mai tan. VA member jouse, aum jouse hung uvin lang, hilanga hin tompon gasem u hitin, hiche chu VA ten ilhah nau tante. Abanin, pute phat hung hi ding ahin, pute phat eimanpi ding uva, Pu Thangboi T Champhai aum a le, aman aphat hin lahpeh ding uvin, phat ipe uvin ahi. Masapen in, itobang phat pha ipe uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Chule, katupau, Khaijapau in eidalhan chung uva, kin kona ngailutna neitah hung la jouse, kin jong pute jouse thakhel in ngailutna salam kahin pe uve. Tunia pute phatna dingdoh ding lom chu kahipoi. Hijongle, pendol, khangche dol in, kanaopa teu hijongle, pendol in ka u te hon, Tuna dingdoh ding pa hi, kei jong Police Department a natong khat kahin, duty che dinga kakivondoh jou nungin, in phone in, Pute phat nana lah lou a le, boi dei tai mo ti den le, kavon kakisut lha a, kakikhel a, in a patsa jong hilou, gam a patsa kahin dal jing ahi. Hijeh chun nin hetthem diu hin tin, ading, asei di dol in asei a, abol di dol in thil hi abol a le, akitupna khat, ahoina khat, aphatna jong aumin, jongle kei hi kahung dingdoh vanga son nina lang kahi jin, ka upa in, pute hina, sakeng naga khai ding, sakeng khai naga bol ding, pute phatna chu naga dingdoh ding atile. Ai program a hin kamin achong in ahile, adingdoh ding mong mong toh chun kakilou in, jongle ason son chu kahi ti chu kahin sei hin tin. Ipi jongle hitabang kin gon ho, kiphat le hin, puten ipi sei a, ipi bol ham ti jong hi, imang changa kimat phalou dinmun e, akihi nalai in. Hijongle, tuni in, puten a konin kasei thei, kabol thei imacha aumpoi. Ka upan ahin sei dungjuia chu kahung dingdoh a, bol in ati chu kabol ahin. Khonunga, ichin sunga, tuten sunga, sei dinga kilom, bol dinga kilom um a jongle, vai khonung hijongle, ka upan akiban jop ding ahin tin. Ipi jongle, kahung dingdoh vang lah jin, U Letpu ho hi kana kihe jing uvin. Ichan geiya kakinei uva iti ham ti jong hi, kana hethem poi. Kei jong hi kapu, kapate khanga patsa ana gammang khat kahi jiuvin. Insung mi jong hi, achen tan kana hethei poi, kana hejou poi. Hichun tunin, hiche insung hi katute momo ahi ti kahet ni le, kipa nikho hilou khat ana kituh kha in phamo kasa lheh jingin, ipi hijongle, tamtah seileng, kasei khel jong hung tam ding, kasei lou dinga kilom tah jong kahin seidoh kha ding. Achaina in, kani Hatlhing ahin, kani ahin, tute hon ahiuvin. Leiset, tulai khovel a hin leiset a, ama le ama kingailu lou mi tampi akium in. Hichun tute ho hin, ei le ei kingailut masatna, chule isopi cheng, insung mite jouse kingailut a, hinkho hin mang cheh diuvin, tute jouse, pute ho minin, temna kahin nei e. Hichan chu hin tin, napute ho kaum uve, ti hetsahna chu kahung dingdoh thu ahin na. Hichun avat, kasei dinga kilom lou, ahiloule kabol dinga kilom tah, kasei dinga kilom tah, kasei lou ma jongle, asei soh kei, abol soh kei ta, nina lahpeh diuva kahung kau hin tin, hichan chu tante, pute phat kahin lahna, kakipah e. Insung mite phat hung hi ding ahin, hichea hin insung mite ho phat lah ahin, Ninou Film kiti hi, Ninou Film hi Pa Khaipao, Pa Khaijapao in ana phudoh company ahi atiuvin. Hijeh chun ajou a chun program a min chong lou ho chu phat chang talou ding ahi ti chu ana phongdoh u tiuvin jongleu hen, tuhin Ninou Film kiti chu Pa Khaipao in tunia eidalhau hen lang jongle aman ana semdoh le aman ana phudoh ahi toh kilhonin, ama minin aloi agol hon phat kamang nom uve ti jeh u chun, tuhin amaho phat gapeh tading tiuve, tuhin Ninou Film ho company ho ikou u ahi. Amasapen in, loipao, chapao, itupao, jipao, khaipao in eidalhah chung uva hin, mo kisel lheh in. Gel pha in jong nakinei pon hitinte, ahilouva le, apha pha hinam tia lungmong sela nakium lai in. Loi ho khat in tu jingkah phone ahin bol in, loipao chu hiti tai, ahin tin. Hichun, houbung dan ahilouva le, authority dan, phat dang, pelou ding, tisa hijongle, ngailutna jal a phat neipeh u chu kakio. company ni kakipah uve. Nasei ma bang u chun, hiche company hi loipa Khaipao in ahin phudoh, kahin chepi uva. Mi a ding chun vetdoh thei ding le, Imama ho chun kiboldoh man hilai henlang hijongle. Tuma bana jong hi ama lungtup suhbulhitna dinga chu, ma bana jong keihon jong kahin ti jong pi diu ahi ti chu, kahin seidoh in tin. Aban le, kiloipau, inapau, sopipau, chapau, khaipau in eidalhah u hin nopmo kasahna chung chun va bol theipi imacha kanei pouvin. Keiho, Film company mitchanga ahin nei thei diu, tia chu ngailut vetsahna keihon jong nei khamkham a mi a ding imacha hijongle, belkang neocha khat kahin choi uvin, hiche hi in neite in neihung sanpeh uvin lang. Chuphat le, hiche ponphuna kin neo khat jong kahin nei nom uvin, hiche kin chu kahung chaichai le, keiho phat hi chan jong hiti tai tun in neite khat in, bel hin eilahpeh u chun kipah um inte. Keima ho phat hichan chu hitan tin, loipa jong lhase hih in lang, lungmong sel in, nom in ana kicholdo tan. Jamtah lamkai ho hin, chukit teng le khosung mipi ho. Tuni kin a, kipana nikho hilou hin tin, keiho jong chu athu kajah uva kona hi thil program hi iti kajao ding ham ti pai kan kigel a kan geijep tauvin. Chukit teng le program jong neokhat kan seboi jouvin, mipi nei hethem uvin lang. Tuni a hi, keiho a dinga jong, insung mite a dinga jong, achaina nikho ahitan. Hiche kal a hi loi le gol a kium thei talou. Chukit teng le insung mite a ding, insung mi a sim thei talou dinmun kiding ahitah jeh chun tuni nikho a dinga keihon jong, aloi apai te ahilou le tohkhompi te kaumnauve. Keihon jong kahin, ipi ti ding ham, kalunghempi uve ti vetsahna in keihon jong, thilpeh bel khat, pon khat kahin silsah nom uvin. Hiche chu, a insung mite, aloinu hi ding ham, ahilou le anu te apa te ham khat penpen lungset tah in nei dinpeh uvin lang, nei sanpeh leu chun kati je. Phat jong akino toto to in, keihon jong, thu tam sei ding behseh jong umpon, ngailut vetsahna hile loi le gol hi het jing vetsahna, phat kichai nung hita jongle, kiphalam pumpum in chomcha khat phat kahin la in chuchan chu tante kakipah e, seikhel um kha ahile kingaidam to sin ati. Pa Khaipao aloi ho. Naloi pau nangailut nau, navetsah theina lai jal uvin, nachung uva kipa thu isei uvin ahi. Tuhin insung mite phat pe tiuvin, aban ban in koi koi, koi tabang bang amang thei diu ham, amang ding ho chun man jou phat ule, insung bepan phat ahin kilah kit ding hi ahi. Tuhin insung mite adang dang ho phat ipeuvin ahi. Amasan, thi ni, met ni, kani hijongle, ngailutna jal a mi hijat in ning kakhompi jeh uvin, ahung jouse chunga kipa thu seiyin, nangho jouse chunga Pathen kathangvah nahi. Thil dang dang chu Letpun in kisei tatin, tuni Khaipao chungchang thu themkhat kasei nom in. Khaipao hi kakap teng le, Vo Boipu, Boineo kati ahi, khan ama kasei ahi. Ama hi ahung pen lhah ahi, Haokip veng, Gunpong veng a khon apeng ahin. Ahung pen lhah a kipen a ihai thei lou. Haokip veng a, api nei khoneng in an kam thava an ju nan ju lou ngai doh a. Hita chu aban ban a, Khanjanu cha hi, in langa kalen doh kit ahile, in langa chu ahung lai chat kit. Ahung lai chat teng le ama hi minute 20, 30 lang chan gei jong hi lai chat na hai lou thei. Dup that hi me hoi bom bom kei ahi. Hiteng le chun kikai a, Changlei khoa um jouse chu kakikhop ji uva. Hita chu athi ding dim dim a kakoi ji uva ahitai. Ahivangin Pathen in athi dinga aphal lou jeh chun ahung hai doh kit ji ahi. Ahile chun phat chang khat ni kamu lang kiti kit na ka nan dei a Lambol ho Greek camp kiti ho compound a lum ve ta. Khatvei chu ti phat chun amaho chu kakou uvin ahile ama lou ahin chei uvin lou chu kapeh uva ahile ahung phadoh kit, ahung hai doh kit. Hiche phat chun sen kei louvin dam lheng ponte phai la dam tol phat na pui uvin lang phaten jan jan chu ti lou le dam thei lou ding ati. Kei jong chutia ahung phatdoh phat chun phai lang kapolhai kavetsah kit ahile. Phai lang chu khatvei chu ti kit le. Chuti jouvin kahung doh kit in, okhuna kam lai, okhuna kam kit le nikhat chu ti kit jong chu le tum ve ta, he ve ta. Ahung chu ti kit le. Ami lah chu kimo ka ju hita chu. Ahile Khaipao hing in tin leiset chung chon inte ti koima chan atahsan lou ahi. Ahivanga ama chu ati kisasa, ati lai cha cha ma chu ti khan khan jing, atahsa chu khang khang jing chu. Ahile akhen dan chu ivet le la kilungmong chu. Ahin dan, anet dan ivet le la kilunggim chu. Ahi chu, ahing dinga kikoi lou pa chu, ahung hing doh, ahung dam in ahile. Tuna kakah na hi pem, athi dinga kana koisa ahi a chu kahom tho ve sa a chu, Vo Boipu, Vo Boineo kana ti kha ahi. Amin cha jong kakou ngam lou ahitai. Hia chu tuna hi kapohnat khat chu ahile. Aneo lai pen a kan ka koma. Hun ni hun thum a kan kapeh a, tuni chan gei kasah kagel a la kapohnat hi chu. Mi na pohnat lou thei chu kahipoi. Hichun Khaipao hi. Tuchan gei jong hin ama hin. Ani angol hi, angol thei lou pa hi, hesoh kei va, aju don angol thei lou pa hi nasuhmo hi. Ama hi mipha khat jong ahi, mi thunung khat jong ahi, mi ngailut khat jong achang in ahi. Hichun nikhat ni ken jong. Naneh ngol in lang, phatechan kisem phat lang, phatechan lungmong sen in che hung te kati le. Heno, athi ding kale son in te ve tang mi kaloi jouse son a thi ta, kei tuchan gei ma kati lou, kei tu lungmong sen a thu asei nalai. Ahipoi ahi ti chung gel hin. Nang chu Pathen in namanchah na nom khat um a chu nahinkho koi koi hi mai thei ahi, kisem phat. Pathen hen, Pathen tahsan in, Pathen kisan in kati chu ken. Ahile, kasei chu angai poi in, ahivangin. Abol te, abol te jin, bol jong le tin, a u te ho, anao te ho, koi koi lou hi, anat se len kitho khom ja, hospital a kipolut ja, kijen na, ahung dam phat le hung kihung doh ja, ahung dam phat le tha bol kit ja, ahung nat phat le kipolut kit ja, kijen na ahung dam phat le hung doh, akihung doh le, akihung doh phat le dam phat le bol kit thotho. Achaina in thum vei li vei hospital kalhut jou phat in ken jong adang akibol soh tan, home crusade kibol pi hen ta hi, Jalcha kakou ta chu, pastor pa ta hi, kakithu, kakihou na. Jalcha kakou a, home crusade kabol uva le. Apengthah dan a hung ta chu, kei jong kalungmong kei, lhakhat nam khat hung pha chu. Ahile, an bol an bol, gua gua chan thim bol an thim bol kei le hung pi suh doh kit ta na. Hiche vang chu, jou chun Lalcha jong khat veng in, Henu, nao chu itobang ham ti boi, kathei hih ve, kikhel ham ti jong le, kikhel lou tobang kati le. Khat vei hi ama in a hung in taona hung men pi. Maicham hoitah nang sepi. Ama in, mi khat athunun lal kei a hospital a, anetna, peng peng a athi thusim jong chu aseipin, hoitah na houlimpin, ahivang a lungsung a lut tapoi. Kagel le kapona mama hi. Bol lou makhai kabol ahitai, kasei chu pen, kaipa. Boipu, nang chunga hi bol ding jouse kibol soh ta. Tuchan gei a kathu nangai louva, kasei nangai louva, nakikhel louva, kahe tapoi. Sei ding jong kahe tapoi kati le. Henu, kei chu kathi ni le kathi ni, kathi ni jong kap jong kap hih uvin ti. Hichong chu sei hih, sei ngai lou, sei hih kati. Sei lou ding po po, sei ikihoupi jong le, Alungthim hi abong le angol tabang jui ta na. Ama dinga phachom khat hi kasei jong chu, ase lama kisan jui ta. Keiho hoa le kinah ding hung doh jui ta chu. Phat ka ilungdon mana kamo dalha jui. Hiche Khaipao hin mi thu angailou jeh a tuna hiche sohdoh ahi, mi seina ngai lang thu na nung hen lang le. Hitabang dinmun hi kachan kha lou diu ahi. Tunin kachan ho hi asei ngailou le jeh, athunun lou le jeh, alou chal jeh ahi. Ama hina aphatmona dang ampoi, aju don hi aphatmona pen ahi. Hijeh chun kangaito le kapuna in. Tuni hin, ama hi tuni nilhum le kinungmu kit lou ding kahi tauvin. Koi chu boipu kati a, koi chu boineo kati dam ti pa kagel a le kapohnat behseh ahi. Hijeh chun tamtah jong seida tang kating, kapohnatna hichan chu kan seidoh tin, adang chu sei ding a kilom a upan asei thei chan keima phat chan chu tante kati. Amasapen in Khaipao ngailutna jal a hung gal a, chule insung mi jong khohsahna jal a hung kalsong Kuki Civil Society Organization a tohkhompi ahin, lamkai chung chung ahin, nong lamkai ahin, jet le vei a sopi u le nao, tu le chate ho koi koi hung jouse nabonchauvin achunga kipa thu kahin sei. Kanu tamtah in seitan, Khaipao hi atahsa jong aling in ahile, min kei nao ding jong atahsan poi. Chule ama hi kanu in asei tabanga chu mipha ahi, sei ngai ahi, na itoh khom jongle, hita chu ithopi thei mama khat ahi. Asei ngaina tah khat chu, athanopna tah a, aloi gol toh, potdoh dia kisah jongle, gate phunga jong hi, ei potdoh hi, na itoh de, iti ahile, kinoi thut thut in tin, ui le len tin, aloi ho koma, kei kahung thei lou di dan e, ka u in natong te, bol ding um e ti, ti jeng thei, ichan geiya chu thungai khat ahi. Ama hi, hiti hin um henlang le, insunga hi ajang kijang kai ding ahi. Tuhin pasal thum kahiuve. Alalboi la natohna heavy duty ahile, kei civil society langa suhlai to le katho le, ina hi ama hi ti kit le pasal umlou kabah jeng u ahi. Hia hi umlou hi khomthom tah ahin, insung mite hon jong hiti chun adammo seh jongle hospital a veijam khat akipu in, nikhat nini joule angol jin, hiti chun boipi tah tah in kaboipi uvin. Ahi tilou gei phat in rehab a jong kakoi uve. Chong chun aphachom dih kit pon, Delhi a kasoldoh kit uve. Ahung sot thei kit pon. Chaina kei in home crusade chan gei hung kibolpi. Kidoi kit poi. Hia chu kavet u le, ama kihambol lou jeh le, ama lungthim a kigel lhahna umlou jeh hin, insung miten theitop akiso vangin akikham jou tapoi. Hia hi, ama hi phat lou changa tunia hiche dinmun hi lhung ahi. Hia hi insung mi dinga thommo umtah, homtho umtah ahin. Hia hi kagel a hile, eiti ding hi, eiti hi ding hi, ama hi ding hi, kimamu chu ahitai. Ahi chu alon ji kithei talou, ipi kibol phachom talou. Chomkhat joule bep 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 hi jeng vei tamtah hung hi pa nai, kilungdong gam ahi. Chomkhat pi hi kimo vet ahitai. Adeh deh in gal hung kipat a pat hin, kei jong in akam behseh tapon. Hiti chun iti nam ti jong chu kihe behseh pon. Ahile, pot jong apot behseh tapon, hiti chun in a um um jing dan in aum in, ahusa jong kija behseh tapon. Kei hin apha pha, dam dam ahi nai tia hi, ka iti gel kom ahi. Numa kholai le na kihoulimpi na ding phat la kinei behseh lou. Gal a pat na hi, insung jong kive man talou ahi. Hiti hin apha pha hinam kiti chu, khat ni lang chun, sung a kho e tiu le. Asung kho mai mai a chu kikoi jing ahi. Ichan gei a serious ham ti chu kihe poi. Ahile Kimboi in, latrine a che chun achang jong ache ti hi, phadet tu ne ti le. Khat ni lang a chu kagel chu. Ahi, kiti lou ahi ta ahile, adam adam lou ti chu ma hi. Naote toh kikou khom an lang. hoilai hospital ham khat ahin, koi phat an nang le, ti chu kagel e. Kagel vang chun, ikitho ro en neh jou le, ilhaidoh le, nilhah khojin a ilhun le, insung mi tong numa kihouna phat jong um theilou, kivilna phat jong um theilou. Hiti hin, khatvei nilhah a chu kagel vang, tu, jan hichan lang chu, kakimu thei nailou ahi. Hia chu, kholai leng man lou, koma hi. Kakikhen ko ani. Gal a pat na khat chang kavil kha lou, gal so a pat na. Ai kagel le. Thimon kakichan ji. Kei kholai leng kaman be hen na. Ipi nati nam. Seina ngai ding le. Hospital pha khat na che te, ti jong kidong hen kati e. Jong chu kabon man ti tapoi. Jong kakisih le jing e. Jong le. Janlhah jong chun, janlhah jing a jong hospital um lam kahet lou e. Jani pung 1 a pat na pung 5 makhai, ilum chan, khojin chan a meeting kanei hi. Pung 6 makhai a hi in kahung kile. Ahile, hospital lam jong kahet nailou. Kan kute tong kimuman nailou ahi, kalo a insung a nangau le. Kan kute tong kijamat lou. Hia chu, kalo toh kakihou paipai kit le, kajan kha kit. Kajan kha phat na chu en kaneh jou ahi. Kichol lhan tai. Kan kichol pan pan le. Pung 1 lang ahi, kan kuten phone ahin bol uve. Alalin. Oxygen akitoi tiu le. Keiho chun. Kati serious di bou chu ta. Kimboi toh kakitho hon e. Kadal tho hon e. Kalhunna ahai dan kavetna pat na chu katahsan lou e. Chuvang hi kho alou ve. Ti chu kalungthim a um ta. Ahivangin. Thisan akhaipi uve. Kagel a chu, thisan akhaipi uva hi, ahei ahung nop ma, jan thei ahung hina nana le, tu chung vang phat an kijen kit mong mong han, chu kagel ahi. Ahivang, ahei chu, akisat dot dot na hain, oxygen atohpi uvin, thisan akhaipi uve. Le kei jong hin, hung pha pha na tah tah chu, Jong kei a meeting inei toh, ichol toh, chomkhat gari sunga kijen lhan ta. Ka car sunga hi, seat kahe lou a, chomkhat kaga kijen jong le, naote ho nahai tapoi, ti ahin phone uve. Kache tauve, nabei tai. Kangaito a le, mihem hi, henge, idam lai le hin, koima hi athi ding jong kigel poi. Bol ding a igel tamtah jong kibol pon, sei ding a igel jong tamtah akisei pon. Amavang thi nung phat le hin, ibol lhinglel, ilhahsamna, ahilou le imitmona, ahilou le, khutin kibol ta le pha ding hina iti hi, thi nung le hin tam dehset in kahe. Chua kangaito a le, hinkho kiti hi, idam lai u le koima athi ding a kigel lou, ijong mi thi tah kigel lou, athi le kichai phot chu akihi jeng e ti chu, akimu e. Hichun ipi jong le, Khaipao chu chang e. Kanu jong jao khat sei tan, kin tamtah sei kitapong kati. Jong le, damsel, an lang hile, sei ding tam ding hi, tam talou hi, chu sei ding ahom tan, ama jong lhase louvin, che mai tan tin, ti chu, insunga mi upa hina, vailhahna. Kanei tante. Ipi sei diu ham tuna hi. Kakipah e ti di mai in tin na. Leiset i kholjinna gam u hi, lunggimna gam, lungdonna gam in tin jong le. Tuni nikho hi ken kasei doh nan chu be pa hi na. Kipa amen tunia. Keiho, athite, akapte, kapi dinga, houbung khosunga, authority ho hi, chuteng le, khosunga, pastor le hin, deacon board ho hi ven, chuteng le, haosa upa ho hin, khosung mite jouse, houbung mite jouse, khojin khoiva ho jouse. Nei hung ngohpi uva, akapten hung kap u diuvin, nangho jouse chunga masan kipa thu kahin phong in ahi. Chuteng le, tunai kithopi uva, laiya hi. Thina man na jong le kithopi uva. Amaho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in. Logos ten jong ben soi ki ei kahin pe uvin. Chuteng le, houbung te hon jong, tua thuseina micro ho jouse in kithopi uvin. Chuteng le, khosunga authority hon jong, preaching ho ahin, chuteng le, deception a pan in lahpi uvin. Amaho jouse chunga kipa thu kahin phong kit in, chuteng le, khosunga gollhang ho jouse hin, ko ho, hoitah a eilaipi diuvin, amaho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tuna kanao in, eidalhah nauva hin, kavet teng le, mihem jouse a dinga hi, imaban uva um soh kei. Eiho hi ikholjin nau hi, itia ikholjin na kichai dem ti, nang jong ken jong kihe pon e. Ahin la bolpa in, leiset kholjin gam hi, ati hin la abol in e. Eiho hi ngaito teng a, ikholjin sung hi ipi ham, ka le lhagelna mun ahin, Aigupta gam hi ngai taponge tin la a, akibol in e. Hibanga tuni hi kanao in jong, hiche leiset gimna ho hi adalha a, Pa koma kicholdo chi ahitan, hitoh kilhon chun, mi jousen jong imauva ibat soh kei u hi, tuni ho ikholjin sung uva jong hi, eihon jong, Jesu Christa hi, ichan geiya ijui thei diu ham ti pa hi, ha bola kibol jou uva. Nikhat ni ama koma, kei jong, van Jerusalem tah a, ama koma kahung tei ding ahi ti pa hi kinem ta, eihon jong, Pathen ibut be cheh diu ahi ti jong hi, bepa hina, kanao in, aleiset hinkho idalhah u toh kilhon a keiman hiche hi mipi koma appeal kahin bolna hi. Hintin, kipa thu kahin seina a mihem hin isei khel isei uvam le, kingaidam u tin isei kah ho Pathen in phatthei eiboh peh tauvin kakipah e. Tuin houbung te phat ipeh ding u ahin, houbung phat eihin lahpeh ding u, Pa Seichat Deacon ama phat ipeh uvin ahi. Jaum sopi u le nao ho, ngailu a hung kalsong ho jouse, houbung thalheng in, amasapen in kaliamna salam kahin bol e. Pa Khaipao hi KBC Central Church V Vengnom a hin permanent member ahin, ama hinkho hi houbung langa jong ajo chana social work na hihen lang, ipi jongle tha le jung patna thei chana pang jing jing ahin, chujongle pate langa hin kai le don ima jouse a hin thanom tah a pe jing jing ahin. Chule hop som hi pe jing mipa khat ahi ti toh kahin seidoh nom hin tin, dammona jeh in aphat chaina lang hi houbung sunga hin houbung mite ho toh dei bangin kimang khom jou ta hih jongle, hat lai, akiman jou lai seh a chu tom ngai tah a pang jing ahi ti hi ama hinkho thusim a chomcha khat kaga seidoh ahin tin. Abana themkhat ga seibe nom chu, tuni kho a hin nu Thithem hi themkhat kaga sei nom in, dei um lou hel, dei lhenna hilou hel, nei nei pu nadalha ta jongle, tahsa nakingaina ding, nanu nadampi nalai jin, na unu na upa nanei jin, sopi jong nanei nalai jin. Hijeh chun nang din kinepna khat aum nalai je. Chukeu chu hilouvin, lhagao a jong, houbung kitup tah nei nahi jeh in, lungdong hih in lang, nalungdon nalunggim nikho tengle Pastor jong kouvin lang, ahilouleh nahoubung bel in, chutile kipana hinkho naman ding katahsan e, nalungmon ding katahsan e. Adehset in kineppi um tah le sonpi um tah, houbung sunga jong nute ho jong lamkai phatah tah aumin, nalungdon nikho, nalhahsam nikho a hin lamkai thei ding tampi aume. Iham tin kisei le Vengnom a hin seikhel jong himai thei intin, dei umlou pen title tua hin meithai hina chu nahung chang tai. Ahin Vengnom houbung sunga hin meithai hi, iti ham, deiman ahipon, ahinla Vengnom sunga meithai te hi houbung sunga ngailutna in nasatah in kingailutna tahsa jong aneiyuvin, lhagao langa jong lungmonpi umtah, kineppi umtah ahiuvin, nute ho ahi. Houbung jeng jong hi, kiseikhel louva ahile, meithai hon asuhlim uva, chujongle asuhhal a, chujongle amaho jal a hi ichan gei ham amaho taona ahi. Chate ho hi lolhing ahi, ti hi kisei nom in, hichun ngailutna in, iti ham, jum lou helin, kineosah ti chu, meithai jachatpi lou helin, kingailutna tah ahi. Pathen abel uva, hinkho aman u ahi. Hiche a hin nang jong hinkho mang le chun, nahahsatna tamjo nasuhmil ding, kipana hinkho neiman a, masanga sanga jong chu, lungmonna le kipana nanei ding ahi ti, themkhat. Kei lhasam pen jongle kaseidoh nom in. Hiche chu tepna hin tin. Tunia hin houbung mite ho hin, insunga ding hi hin, ahi hin, adalha, aji achate, lhithehna ding hin bolthei dang imacha kinei tapon, lhithehna in, houbung hin, jo khamkham in, sum hin panpina ana kigong ahin, hiche in achepiu chu, houbung a hin, asum in 15 ahin, BYD in, khanglai ho hin 1000 ahin, chule pate men department ho hin 2000 ahin, chule nute ho hin 3000, hiche hi houbung in adalha insung mite ho lhithehna dinga bolthei sun tia hiche hi ahin kibol ahin, chi khat in hung lahpeh leu chun pa um inte. Keima phat chan chu tante, kakipah. Hi phat u, achailam iman u tauvin, tuhin in muna lhahdohna kin le thivuina kin hi kin thempu Reverend Lunzalen Khongsai, Church Pastor, KBCB Vengnom, ama phat ipeh diu ahitan, khulam lhanlam chan geiya aman phat ati dan dan a eihin mapui ta diuvin, tuhin ama aphat eihin lopi diuvin ipe tauvin ahi. Amasa in tuni thina nikho hijongle, hitabanga kisasa thei a, sopi u le nao agamla nai ahin, cha umtah tohkhompi lhacha ho ahin, CSO langa lamkai pipu ho nahiuvin, nu le pa, pi le pu te, tuni nikho a insung mite lhisona le kahna thoh dinga hung ho jouse nabonchauvin, kajana le kangailutna Christa min chibai kahin bol uvin ahi. Gal le tol lai ahin, jani khatvei nilhah in Greenwood ahin, chule Emmanuel Church Relief Camp a mithi aumin, relief camp a um ho, amaho lungdamsa jong ahina ding bang tah in program ho akinei thei poi. Ingaito ahile tunin lai insunga isopi pau, Khaijapau, Papau hi ivangpha ahi. Chule insung mite jong navangpha uve. Thina chung hijongle Pathen in hichan geiya nikho pha eipeh uva, janlhah jengin jong pung thum pung li lah nasatah in go ajuin tunin Pathen in nisa ho kitup tah in eipeh thei uvin. Hitia kilom tah a, ama lungdamsa achaina, ama dinga program achaina ho kitup tah a iman thei jeh uvin, hitabang phat pha eipeh uva hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tunin insung mite ho a konin Khaipau, Papau hin dan le, chule akimanchahna ho, a-itnau thusim ho ija tauvin. Adeh in tujingkah in ken jong Evangelist Lalcha phone kabol in, chahlanga Papau, Khaipau chu aum tapoi katin ahile aman, kei jong Singngat a kaumin, camp kabol ahin, kahung theilou ding ahi, kangailutna le, ahiloule kalhahna thu, insung mite le ama koma neisei in ti ahin, hijeh chun Evangelist Lalcha in jong nasatah in agelkhoh in, eithoh uve ti jong chu kahin phondoh in tin, adeh in Papau hi nasatah a Christa hinna nei ding kanei nom e, ti hi nasatah a ama jong kisemthahna, kikhelna, pa hi tahsa le lhagao a kikhelna hi atup tuntun ahi. Ahin ama chungchang a hin ivet ahile, aneo khangdon a pat a, kum lhomcha hi a pat a, jidon le, hilou le, neh le chah ana bol ahi tah jeh in, athisan a chang, athisan a um ahi tabang in aum in ahile. Hiti chun alungthim angaitona in, angaichat lheh jeng vangin, hiche kikhelna pa angaichat lheh vangin, achaina chan gei in ama lunggel bang ahi thei pon. Ahin tunin kaphondoh nom chu, kei jong church pastor hina, insung mite le ama in, lhagao sochatna ding le huhhingna anei ding pa hi nasatah in agelkhoh uvin aboipi uve ti jong chu kahin phondoh nom ahin, crusade, home crusade akibol in, ama nopna in, kisemthahna, kikhelna kanei nom e tin, nasatah in ken jong, hiti chun evangelist Lalcha Zou, ama toh kakihou toh in, insung mite toh kihou toh uvin, ni li ni nga lang hi nasatah in huhhingna thu, apat a, chonset ahilou le, mihem Pathen in ahin semna ho, abul a pat in Genesis a kipat a Revelation chan hi, alim vet tho a, ta nasatah a, meidil umchan dan, vangam nop dan ho chan gei a hi, nasatah a, ana kiseipeh a, home crusade kibol ahin. Aman jong chea chun, ni ni, ni thum jouvin vang, ju angol phat in, ahithei pon, hiti chun, khohe louvin chomkhat um in, kajen uvin, chea kon chun aman jong, huhhingna kanei nom e, Christa kathi phat le, meidil a kache nom poi, meidil a kaum nom poi, vangam a Pakai angsunga kaum ding ti, in aman jong hitia chu, lung lhangaina, vangam lhangaina le, kisemthahna ding ngaichatna jal in, nasatah in thoh tuntun in pan ala ti hi. Tuni hung kikhom u le nao, sopi u le nao ho henga kaseidoh nom chu, Khaipao, Khaijapao tunia ivui diu pa, ama phat, ama a dinga achaina program iman pau hi. Nasatah ama jong lhagao huhhingna thupha hi aja a, aman jong atahsan a, hitia chu atahsa chule, ipi ham angaichat pa hi, mihem hina a, athisan a ana um jing ahi tah jeh a chu, ipi ham tahsa chaona le dammo beisetna nei jeh a thi ahi ti hi tunia, khat kaga seidoh hin tin. Tuni in phat chomcha, lhan lang jong chu achai tabang ahi tan, itounau jong asot tan, ni asa in, phat sot tah kahin lah lou ding ahi. Tunin phat chomcha kaseidoh nom hi, Pathen phatna hi, tunia thahbeh a ingaito diuvin kadei in ahi. John sut Kipana Thupha bung 14na chu ivet a hile, hitin aseiyin, ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna chu nangho jong naum theina diuvin, keima hung kit intin kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Korinth thot khatna bung 15 chang 21na chun, mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Athutheng isimdoh nau thu neipan ibonchauva din athu phatthei bohpeh tauhen lang. Tunin, Pathen in mihemte alim le mel a asemte hi amanthah ding, avahmang ding hi adeipoi ti hi amasan iseidoh nom uvin ahi. Pakai Jesu Christa, Pathen Chapa Jesu Christa leiya ahungin, hitichun, nahon keima neitahsan uvin, Pathen tahsan uvin. Keima nangho ding mun sema kache ding ahi. Hichea chu naum theina diuvin, keima kahung kit ding, nangho jouse, tahsan chate jouse kapui kit ding nahiuve, kahung pui ding nahiuve ti hi John sut Kipana Thupha bung 14 a chun, Pakai Jesu Christa Pathen Chapa in, amatah in mihemte a dinga lampi agon dan, khonung chan geiya, athi ho henlang, ahilouleh, thodoh kit ni chan geiya, Pathen angsunga umna ding lampi hi, Pakai Jesu Christa in lampi hi nasatah a eiho dinga ana gon thu ana sei ahi. Tunin Christa ka insung mite ho, ivet a ahile, Korinth lang chu ivet a ahile, mihem a kona thina um jeh chun, mihem a kon maman thokitna um tan ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Tunin thina kiti hi loupi tah a thokitna aum theina dinga thina hi ichan u ahi. Mihem a dinga igel a ahile, insunga mi khat umlou ding ahitan, atouna dinna mun ho, kimu talou ding ahin, ama dinga achaina, akholjinna achaina hijongle, hiche hi Pathen mitvet din tahsan thudol a ivet a ahile, thokitna, Mihem a kona thina um jeh chun, mihem a kon mama thokitna chan theina dinga chu, ama chu atahsa tah a thi ahi ti hi. Tunia Corinth lekhabu a imu toh kilhonin, Christa ka insung mite ho, Pathen in mihemte hi koimacha amangthai ding le avahmang ding adei pon ahi. Hinkho chomcha inei sung uva hi tunin avaigei tai, ahilouva le keima dingin ipi ham, hinkho kanei hi manlu tah le Pathen deiya kaman ahile, Pathen in Jesu Christa hung niteng chule loupi tah a kei jong lahtou a kaum ding ti hi. Tunin eiho jouse adam nalai cheng, insung miten jong tunin isopi pau, inao pau, ahilouva le icha pau, inneipu in eidalhahna chung uva hin, lunghemna puldouna jat chom chom inei diu ahi. Hijongle tunin Pakai a kingai u hitin, Jesu Christa hung tou niteng, ahung niteng, mihemte ahung pui niteng le, keiho cheng jong, hiche ache masa ho cheng toh chu nomtah a ama angsunga kaum ding ahi, tin itahsan nau, Jesu Christa itahsan nau, huhhingpu Christa ahiloule ama huhhingpu le lenga ikisan nau, athisan le longa lhatdam ichan nau pa hi tunin kolchah jing u hitin, hitichun malam noh in hinkho mang u hitin, ilungkhamna, ilunggimna Pakai bel u hite. Ama konin lungmonna aumin, ama konin chamna aumin, ama konin sochatna aumin, ama konin huhhingna aume ti hi tunia chomcha Pathen thu a ihoulim nau. Pathen in athu iseidoh, isimdoh ho jouse Pathen in ibonchauva din athu phatthei bohpeh tahen lang. Tunin insung mite adin inneipi jong, chanu ahin, anu ahin, u le nao ho jouse ingai lheh uve. Hijongle alou theilouva kikhen diu ahitan, Pathen thutep chu achunga guilhung ahitah jeh in, ama lungdamsa hi eiho toh umkhom theilou ahitah jeh a chu, ama lungdamsa hi vuilemna, vuina lhan langa inei diu ahi toh kilhonin, tunin ama ingailut nau, isopi pau, Pa Khaijapao Haokip ingailut nau le ikhohsah nau, ama toh kikhen ding, leiset mihem hina kikhen ding ahitah jeh uvin, ibonchauvin Pakai jah a nan ding u hitin, keiman taona kahin nei ding ahi. Pa Khaijapao Haokip, leiset a thisan le tahsa mihem hi thokitna loupi tah achan theilou din, tunin nachunga thina ahung lhung tan, adalhah insung mite lunghem le ahiloule nangma ngaiyin kakap uvin ahi. Hijongle tunin kakinep nau, Jesu Christa loupi tah a tahsan chate ahung puitou niteng le, nangma toh nomtah a ilenkhom diu ahi ti tahsanna jal le kinepna jal in, tunin nalungdamsa hi, hiche in a kona hi nangma vailhahna kanei diu ahitah jeh in, mihem hina lhinlelna, lhahsamna aumkhah jongle nangman neingaidam uvin lang, insung mite lhinlelna, ahilouva le u le nao, sopi, loi le pai a kona, hitia chu lhinlelna, lhahsamna ho khat le khat kingaidam dingin Pakai min kahin temin ahi. Sopi deitah, tunin nalungdamsa chunga hin keihon imacha bolthei kanei tapouve. Nalungdamsa hi tunin Pakai angsunga, na Pakai angsunga kahin pedoh uvin. Hitichun Pathen in nangma nalhonpi intin, hitia chu insung mite athabeh a lungmonna kipana kanei theina diuvin, Pathen Lhagao Theng in keiho chunga vai hin hom a, nangma namapui peh din jong nakoma kataovin ahi. Lungset them Pakai, tunin Hepa, keiho dei le keiho deilou ahipoi. Thina chu nikho khat le keiho jouse chunga jong lhung ding ahin, tunin kasopipa Khaipao chunga hin alhung tan, kagelvai le mihem hina in hahsa kasa uve. Hijongle Pakai, nangma thutep le nangma thilgon ahijeh in, keiho le keiho kilhepna kanei theina diuvin, nangman nachate neimangcha diuvin nakhut a kakilhan uvin ahi. Lungset them Pakai, adalhah insung mite, aji acha jong Pakai, nangman lungmon lhamon napen lang, nanga kingai jinga, o, hitia chu Hepa, naloupina, nathilbol theina, nahuhhingna, thupha ho hi, hitia chu kahinkho pumpi uva kachepi jing theina diuvin, adalhah insung mite, houbung mite, khosung mite phatthei neiboh diuvin nakoma kataovin ahi. Tuin nalungdamsa hi, hiche lungdamsa hi lhanmun kajot diu ahitai. Jeh in kache kavah le nao chunga nangma Lhagao Theng in neiumpi uvin lang, boina hahsatna toh neichom khan uva, hitia chu kitup tah a lungdamsa kavui lem uva, chule in a kahung kile kahseuvin, nachate khat cheh a na Lhagao Theng a neiumpi diuvin, thangvahna nangma hin pen Pakai Jesu Christa mina nakoma katao ahi. Amen. Tou hitin, nute, pate ho hin, gollhang ho hin, along hi hin sutup uvin lang, deacon board le keima masan katin, anunga chu ibonchauva ikilhon dingu. Ama lu vuina kin ichai ule, in muna jong kivailhonna inei kit diu ahi ti chu hetsahna le temdan ahin nei kit ahi. Leiset kol ngaite kikhenna dingin, kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gam nom a chun kikhenna um lou. Chu a kimuto ding chan ka tao ve, ka tao ve. Pathen in i taona te ho asangin, ho le dai hen nang ei suboi, ima umlou hela. Hiche lhamin chan geiya Pathen in eipuilut tah jeh uvin, hatchungnung Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tunin, Christa ka insung mite ho, i ngaitah u, sopi pau in eidalhahna chung uva hin, eihon bol ding adang inei tapouvin, alungdamsa hi lhanmuna ivui lem diu ahi toh kilhonin, keiman Pathen thu simphong na hin neng kate. Ahivangin sopite, tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi. Mon mang thei hin, mon mang thei lou chu alo poi, tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinlah sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu mon mang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin mon mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei in mon mang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah chule jona in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Athutheng isimdoh nau thunei pan ibonchauva dinga thu phatthei bohpeh tauhen lang. Sopi deitah te, tuni geiya jong eiho lah a thina in thaneina anei nalai jeh in isopi deitah u Pa Khaijapao Haokip, ama hi mihing koiman agamu khah lou lai gam chule kholjin a hung kile kit um ji louna gam jon din tunin Pathen in aphatsah dungjuiyin ache tan ahi. Hijeh chun eihon hiche atahsa leiset a kisem hi leiset a ivui diu eiho kin ahitai. Ajeh chu leiset chu leiset a, vut chu vut chule leivui soh kit dinga ikoi diu ahi. Alhagao vang chu eisempau Pa Pathen chule lhandampu Christa khut a dinga ikoi diu ahi. Pakai Christa ahung kit nile loupi tah a thodoh kitna ama tahsan te jouse apeh nile isopiu ama jong hi akaithouva, atahsan te jouse dinga van in nom gotsah akoimun chu alosah ding ahi tin kilem u hitin, chutoh kilhonin tunin isopi pau hi eiho toh umkhom theilou ihi tah jeh uvin, leiset a kisem chu leiset a kile kit ding Pathen thupeh dungjuiyin, keima Pakai lhacha Reverend Lunlun Khongsai, KBC Central Church P Vengnom Pastor in, Pa Pathen chule Lhagao Theng Pathen mina vuina kin kanei ahitai. Chutoh kilhonin, angailu insung mite ho jousen ama lhahna in, hichun ikhut veilangin, hichun ama lhahna nei u hitin, chutoh kilhonin, la chu nasa khom u hitin, ibonchauvin, la sa thei chanin sa u hitin, chule pate, gollhang hon, vuina kin hin nei hitin, hichun, la chu nasa khom u hitin. David chu khel u khan. Kholin in kikai tai uva, i program ho phan muna, program ho chai thei a in tah jeh uvin, Pathen thangvahna in nei uvin, adin tuni nikho a phan muna, thang, pate ho ahin, gollhang nungah gollhang ho ahin, jouse chu a mi pate ahin, ho jal in, thangvahna ahi. Hiche phan chunga hin, lekha them, simphongna hin nei inge katin. Khaijapao Haokip kum 36 pen ni hi, nisim 1, alha lha 3, Pakai semkum, kum 1987. Thi ni hi, nisim 7, alha lha 10, Pakai semkum, kum 2023 chu, hiche lhan chunga lekha jem kisun chu kahin simdoh ahin tin, Pathen in hiche lhan hi phattheiboh in tin, tuni nikho a kin ho jouse achai chan gei Pathen in eipui galkai na ho, keiman kipa thuseina taona in nei kate o, taona nei kate. Hallelujah, hingjing ka Pau Pathen, kakipah uve. Tunin thina, mitsin khojin ni hijongle Pakai, kilom tah le kitup tah a, Pakai nangman, hui le go ho jong nangman Pakai, nei venpi uva, Pakai boina ima umlou hela, in muna kona lhan mun chan gei ka program ho chai thei a ka um tah jeh uvin nang kathangvah uvin ahi. Adin Pakai hiche lhan a hung kimangcha, pate ho ahi, nungah gollhang ho jong Pathen nangman thilpha bolna chunguva le jal a phattheina boh a, mi a ding, achule nang a dinga Pakai, thilpha tamtah abol jou jing theina dingin, nangman tahsa le lhagao a phattheina boh din nakoma katao uvin ahi. O Pakai, hiche lhan mun hi, tuni nangman phatthei boh in lang, hitia chu, nangman nahung nikho teng le, hitia loupi tah a, kasopi pau, Pa Khaijapao hi loupi tah a kaithou a, aum theina dingin nangman hiche lhan hi, na Lhagao Theng in naumpi a, na Lhagao Theng a phattheina boh din nakoma katao uvin ahi. Chule adalhah insung mite u le nao, loi le pai hon hiche lhan mun hi amu teng ule, athah beh a Pakai, nangma loupina kageldoh uva, na mi ngailutna, na lungsetna ho hi athah thah kageldoh theina diuvin, hiche lhan hi nangman amu jouse insung mite le loi le pai, khosung mite a dinga phattheina boh dingin jong nakoma katao uvin ahi. Tunin katoh katham nau imacha boina umlou hela, damsel a kachai tah jeh uvin nang kathangvah uvin ahi. Ijakai a na phattheibohna kachanna ho nahenga kipa thu kasei uvin, malam hinkho jong nangma kithopina le panpina ngaicha kathumna, lungset tah a phatthei neibohpi diuvin, thangvahna nangma hin pen, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nakoma katao ahi. Amen. Van gam nopdan kalungmit in kamu, o ipi noptam vantil te lenna chu. Vantil theng ten kipa la asauvin, o nem in eikou un, ngai chu gam a chun. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipa la asa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in kamu chen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao avai ale aneo umlou, atonsot, tonsot a nopna kem neilou. Khanglai chu avahchoi un aja le. Genthei chaga um talou. Mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvai te ho kipah la asah uvin, avahchoi chimpouve Pakai chu. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna